Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Leonor. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaak. Saan kami ang nagkalaysa ni Martin a nobyo kat nagsikugakon. 23 ti taon ko idi, 25 mat ni Martin. Inaramid ko ti kabaalak para iti arapaap ko a pamilya. Ngamjak impagarup, aday to'y nga arapaap ko, ti mangipaay kanyak iti panagsagabak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Leonor. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Narabyan ka manin anagang with Martin. Sapay na bartak ka. Di naman pagibyangan si Leonora. Kaya't mo tadanog at tarupa, ma? Unay kamatan. Kano nga rod ang makaipatakder ta iti bukod na abalay. No day tabisyong mat ti papanan ti kwarta. Manulang wati may saboting arak. Dagita akong parem ti agnom-numar iti sweldom. Iti panagkunam ka di. Idayaw da ka iti kastangar aramidam. Kat! Ano ako matibibiyang matir aramida ka, ha? Ay, jak amukan ka. Awan bibiyang mo ta kwartak tigas gasto sa kitibisyo ka. Nagtrabaho ka nga mina. Tapnod damat kwartam. Nagtalakan. Kaya't konti agina na. Nangag ko ti panagsinsindong batyo ka ni Martin itay, Leonor. Bye-bye, anyon day kay nanang. Anya abay-bayan, kat no rin nabi iti panagapayaw. Ay saanan anasaya at ti kasta, anak ko. Nanang, di da ka di pa kadanagan. Madanag, anak. Tamang ano dumteng to ti aldaw, akabilan na ka ni Martin. Saan met siguro, nanang? Iti kasjay nga ugali na. Awan lat amu ko, anak ko. Nanang, da kayo pa'y lang ti makaamo iti anak ko, ah. Ay sige, anak ko. Tawan mo ti obraak ita. Agyaman hak, nanang. Sigurado ka kaday, akabaalam ti agtrabaho. Uy, nanang. Tapno adamot pagkwartaak, ah. Saan mo't ngamin amang mangtad ni Martin? Anya mo ti kasta klase ti asawa. Di kay agsaon iti kasta, nanang. Ang mga numangag na kayo, day tamanan ti pakaupayan na. Ay uray man, tapod no mo ti bagbagak. Kita, anyat orasan, ngam nakaturog pa'y laang, aging gaita. Na-hangover ngamin, nanang. Panagkunam ka di, kat maalaak iti kumpanya a pagtrab-trabahwam, Alice. Apay ket tinasaan. Awit mo kadi amin dagiti requirements? Wen, kumpleto day to eh. Nasayaat nga rod no kasta. Istrikto ka di ti HR yo. Saan matunay? Managisam ni Ma'am Madel. Iso sa anak-anak nervyos, idi siya ti in-interview na idi. Nasayaat nga rod no kasta. Kasapulak ngamin at talaga ti trabaho. Tapno makaurnungak. Apay, awan ka di tiyaw-awat ni Martin kan ka? Ay, dayje pa'y ti kunam. Pulos nga awan ti iyawat na akwarta kanyak. No addaman, alaan na madlaang. Naimbag man, tamaan usam ti kas di aklase ti tao. Diyak ngamin kayat adumakil ti anak mi nga awan amana. Adda akong tatang. Kumusta mo tinaplaya matrabaho? Kaasi ti apo, naalaak mo, tatang. Nasayaan nga ron no kasta, anak ko. At damat tin panggadam. Wan tatang, tapno makaurnungak mat. Aywan gayam, ni Martin ngay. Rimwar mat. Anya, sa di numanin tinapanan na. Sa di no kumapay ngay.
Iti ayan dagiti gagayem na Nalabsak ida itay nga agin inom ije balay da Fred. Ay, unay matday at taon. Nay, papanam nga ay. Surutag ti asawak, tatang. Nay, si kamot, Leonor. Nya ti gagaram. Kaya't ko ang makasarita ni Martin, Fred. Ha? Awan ni Martin ditoy. Ay na, di na kun ulbudan. Tada nakakita kan kwa na itay ditoy. Kita man wadda. Amok nga glamlamang laang ni Martin. Uray umunag ka. Di mo makita ni Martin ditoy balay. Martin! Rumwar ka dita! Taamok nga da ka dita unag! Di ka kumagpukaw, Leonor. Nakababayan ka dagiti karuba. Adda kumakayat ko nga ibaga kada kayo, tatang, nanang. Anya dayta, anak ko. Makatawanan nga agtrab-trabaho ak. Plano min kini Martin tagkalaysa. Panagkunak ket umdas meten ti urnong ko iti may sa atawan. Sigurado ka kadi iti dayta a plano, anak ko. Sigurado ka kadi akayat mo ti makikalaysa ken ni Martin. Wan nanang. Idi pa'y akayat kong agkalaysa kami para iti anak mi. Panunutan pa'y kumaan na imbag, anak ko. Tatang, sipod pa idi. Arapaap ko ti maadaan iti naurnos a pamilya. Kas iti pamilya tayo. Ang, ay... Kan may sa, jak kayat adumakkel ti anak ko nga awan amana. Kasano nga'y no saan nga agbaliw ni Martin? Di si kanti nakakaase, anak ko. Nakasaritam ka din ni Mang Kulas, Martin. Anya ko matibagakan ko na. Nalipatam ka din tibilin ko kan ka. Amapan mo sa ludsudan, numano ti panangila ko na iti baboy at tarakin na. Ta iso ti gatangan ta. Iso ti mausar iti kalaysa ta. Ay, wala niya. Malipatak matan. Anya ngay nga taramidam. Agil-ilad ka kadilatan dita. Papanak to inton madamdama. Maturog ak labit. Tapno adda pamigsa ka magna. Madlaw ko iti asawam yun, no? Anya day na, Alice. Kalay sayo ita. Nung kita am ti aramid na. Imo na pa'y anabartek ngam dagiti sa nga ili yun. Ay, mas daawak. Tanakikalay sa ka pa'y lang iti kasta ang klase ti lalaki. Kas kanayon ko nga ibagakan ka. Kayat ko ti naurnos a pamilya. Tadyak kayat adumakil ti anak ko nga awan amana. Uray no si kamot ti masaksakitan kas na kadi. Mamati ang ngagbalbaliw tumatlaan. No saan nga? Saan man akong purmi ti ibagpagam, Alice? Ala, ingkakit makisala. Barang adamat mailawan. Uray sa anak kon ang makias-asawa. Nukas ka ni Martin nga asawang tumatlaan ti matumpo nga. Umusta nga iti kalapaw nga ipatpatak deriyaw, Leonor? Nalpasan, nanang. Kaano nga raw nga umakar kayo? Inton sumaruno alawas, nanang. Aganad ka, anak ko. Di mo itulok adangran na kada di Martin. Uwan, nanang, amok day ta. Ay, Jack kumakayat ngagkalay sa kayo ka. Nanang, nalpasan. Iso apang nga asiyo. Aklunan yun ni Martin. Kas manugang yun. Kat, asino nga iti mga sikaso iti anak yaw, nagtrabaho ka. Da kayo kumapay laang ananang numabalin.
Ti asawam ngay. Agsapol ka no iti pagtrabahuan na, nanang. Ada ka matgaya man lakay. Agpalas kan, tamangan tayon. Awan ganas ko amangan. Buisit kit di. Ada ka di parikot mo. Kumusta ngay gayam tinagaplayam at trabaho? Sa anak man nananaala ah. Apay ngay. Diyak man mo kadakwada. No amok lang nga sa anak ka maala. Sa anak ko man na nagbannog a nag-apply. No ngay padasam ti agaplay iti sabali a kumpanya. Uray janitor lang. Anya? Siya? Pagbalinam a janitor? Saan na mabalin kanyak ti kasta? Ay na, di ka kuman agpili. Nasaysaya at lata ti agbalin a janitor ngam ti agbalin a tambay. Lakay, naibos mat gaya man ti bagas tayo. Kat, anya ko man na ibos. Si ka kumapay lang at igumatang. Awan kwartak. Isu asikan. Naimbagkan ka. Tauray agtugtugaw ka laang iti opisina yo. Agsusweldo ka. Siyak ngay. Anya ngay aklase ti sungbat dayta. Sikan ti gumatang taawan kwartak. Siyakla aminan. Tulungan nakmat ah. Awan pa'y nga na biro ka kapag trabahwak. Apay aya saan ka makawawat ha? Sadot ka ngamin. Kunak no agbalbaliw ka. Ngam pulos ngawan pa nagbalbaliw mo. Anay ko. Apay ngagkabil ka ngay. Tapno agtalnakan. Maminsan pa'y ngagsao ka. Bugbugan kan. Leonor, apay tapingping mo? Ay, tatang. Di yun ikaskaso. Agpuno ka man. Kinabil na ka ni Martin, anya. Uwan, tatang. Talaga nagpuskol ti rupa dayjay a tao. Isu ti papakpakan, ang misupay ti agkasta-kasta. Bay-bayan yun, tatang. Agnagam mo lang. Ay, awan lat amok iti kasjay a klase ti tao, anak ko. Awanan ti pagbaliwan na dayjay nga asawam. Sakit laeng iti ulaw ti papainakan ka. Tatang, di kay kumagsao iti kasta. Puno mat. Asino tinangibaga akabilin na ka? Ay, adupay dagiti kaarubay amang idandanon kanya kadagiti nagsasakit a balikas na ken ka. Sino da, tatang? Di mo saludsuden no asinaw. Ti maibagaklaan ken ka, anak ko. Di mo pilitan, amaadaan kayo itinasaya at a pamilya. Nukas jay matlaang ti asawam. Nasaysaya at laang nga agmay-may saka amang isakad iti anak yaw. Ato yan ti Diyos mo, Leonor. Oy, Leonor, mangmangag na ka de, anak ko. Anya di ko na yun, nanang? Anya ayat ipampanunutam. Jay na ibaga ni tatang kanyak itay, nanang. Nangag ko ti imbaga ti amam. Kat husto. Di mon pilitan amadaan kayo itinaragsak ken asaya at apamilya. No di mo't agbalbaliw ti asawam. No kasta kabkabilan na ka. Wano komporme la may sawsawang na ken ka. Sinaamlaang anak ko. Nanang. Di mon urayan ang makaala kapay iti sakit mo. Narigat akalaban ti depresyon ken trauma, anak ko. Maanusak pa'y matlaang, nanang. Ay, kanayon ngamin asika ti agpakumbaba. Iso nga awan respeto ti asawam ken ka. Taam mo na nga uray anya ti araramidan na wano isawsawang na ken ka. Kat mapakawan mo latta. Ayan ti kwartang impaigam ko kan ka, Leonor. Awanan, inggatang kun iti masapsapol tayo. Anya? Isublim kanyak, taka sa pulak ti kwarta. Una yan. Sangaribo laang ti inyawat mo kanyak. Ita, alaam pay. Isublim mo no saan? Ay, makaumakan, Martin! Anya? Anay ko. Pang-aasim ko, mamat. Di kagkabil. Anay ko!
Kayat mo pa, ha? Saanan, Martin? Sige, isubli konti kwartam. Abay, narabyan ka. Nag-overtime kami. Ti anak tangay. Sinukon mo ka di ijay ayanda nanang. Nag-overtime? When no? Kinasinarak mo ti lalakim. Anya day tangay pagpagang Martin. Pwe! Amukon day nga style mo. Asino ti lalakim, ha? Martin, ibatan na. Asino ti lalakim ko, nak? Awan lalaki ko nakmat. Nood na nakitam. Ala, ingkaguyudan. Tauray ireklamo nak ije barangay hall. Anay ko. Apaya di ka maumamang kabkabil kanyak. Mano atawanan nga ano sakti kastang aramidam. Mano atawanan na naganano sak. Uray nagsasakit abalikas ti mangmangagkukan ka. Wanya! Ipudnum no asino ti lalakim. Talusan, bugbogan ka manan! Awan ko naklangarudan! No kastoy matla ka na yun! Nasaysaya at langan ngagsinata! Husto da na ng kantatang! Nga awan tinasaya at pagbalagan ti pamilyata! Gapo iti ugalim! Kalpasan dayta napasamak, saan akon anak kidanapay kini Martin. Taging gaita, makariknaak iti trauma. No apay asaanak nagsubli iti denana, gapu tamariknak mapilpilitan laeng ngagkid daw iti pamakawan. Kanjak pulos makita ti panagbalbaliw na. To'y pagayam mo, Leonor. Agyaman ak pagayam Leonor iti dayto apakasaritaam. Anyan ti asawam ta nagranggas. Ala, nasayat met, ta pinanawan nyo ti asawam, tabarang makaamiris ket agbalbaliwen. Palagip kadagiti lalaki a naasawaan, ipatagyo kuma ti asawayo, ken pamilyayo. Diyo ida saksaktan, tada kayon tumetlaeng ti madaksan. Kang runaan na, laglagipan nyo alumakay kayon to, ket agkapsot kayo. Ket awan sabali a mga iwan to kada kayo, no diti mismo a pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga imong patulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Leonor at taga-probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebotazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.